Fakatulou atu. Fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he houʻeiki mo haʻa matāpule. Fakatapu ki he tangataʻeiki palesiteni, Faifekau Maveni Kaufononga, pea mo haʻa taki lotu. Pea ʻoku ou kole ke ʻuhinga atu ʻa e fakahoko fatongia ni he fakatapu ko ia, kae ʻatā ke ʻoatu ʻa e talitali māfana mo fiefia ki he laumālie kotoa pē ʻoku meʻa mai he ope ki he polokalama vahevahe lēsoni ʻo e uike ni. Talitali lelei foki ki he ongo tangata ni, e faifekau, kae ʻumaʻā e faifekau Pilikani ʻEsau, ʻoku ʻikai ke sola e ongo tangata ni kiate kimoutolu. Mālō e feilaulau taimi e ongo taʻokete. Ko e kuata ʻuluaki, lēsoni ʻuluaki, kuata ʻuluaki ʻo e 2022 eni ʻoku tau hoko ki ai. Pe ʻoku mo fakatokangaʻi pe ʻikai, ko e ʻi he 2022, ko e lau ia, ko e ʻalu ia e lau e taʻu hono tolu e lele ʻa e polokalama ako lēsoni ko eni. ʻOku vakai mai e kakai, ʻoku nau faʻa vakai mai pē ʻo sio mai pē kiate au pea mo e faifekau Pilikani kae ʻumaʻā Lotoa. ʻOku ʻikai ke nau misiteli ko e fakakaukau naʻe tekaki mai mei he tangataʻeiki palesiteni ʻo hoko atu ai pē ʻa e ngāue. Kae kehe, ongo tangata, ʻoku ou tui ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ke tau polepole ai pe anga fēfē haʻatau laukau he ngāue kuo lava he taʻu kuo maliu atu. Fele e ngaahi kakai kehekehe ke fai hono fakamālōʻia he teke ngāue mo e poupou he ngāue ke fai hono vahevahe folofola ʻa e ʻEiki. Ka tau fakamālōʻia pē ʻi he loto angavaivai ʻa e takihala ʻa e ʻEiki ki he polokalama ko eni. Ka tau meʻa pē ʻoku fai ko hono talaki, toki meʻa e tama kehe, hono fakafua, pea mo hono fakatoka ʻa e ngāue ko eni. Ko e lotu ia mo e fakaʻamu ke kau e Laumālie ʻo e ʻOtua ʻi he ngāue ni, pea ʻoku ʻikai ko e uike ni pē, ka ko e kuata foʻou ko eni, pea mo e toenga ʻo e taʻu ko eni, pea mo hono ngaahi vahevahe lēsoni, mo kinautolu kotoa pē te nau kau mai. Pea ka ʻi ai ha fakafōtunga ʻe ʻikai ke tuha pea mo taau, pea mo e anga hoʻomou vakai, ko ʻemau kole ke fakamamaʻu ʻetau sio kātoa kia Kalaisi, ka ʻoku ʻikai ko mautolu ʻoku fai ʻa e ngāue ni. Kae kimuʻa ke tau hoko atu, kole ki he tangataʻeiki palesiteni fakamolemole, ka ke takimuʻa mai ʻi he lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi ʻoku ʻafio ʻi he langi, ʻe tāpuaki ho huafa, kae ʻatā mo mautolu Tamai e faʻahinga angahala ke mau talanoaʻi ʻa hoʻo folofola. ʻOku fiefia maʻu pē homau loto Tamai e faingamālie ke fakahoko homau fatongia ko hono tala hoʻo pōpoaki ʻofa. ʻOku mau laveʻi pē Tamai e fiemaʻu ho Laumālie Māʻoniʻoni ke ne hanga fakamānava e tala folofola ʻoku fai. ʻOku mau kole fakamolemole Tamai he ngaahi fehālaaki kotoa pē ʻa e moʻui ka ke hanga muʻa ʻo meʻangāue kimautolu he ʻaho ko eni. ʻE siʻi kau fanongo, nau fanongoa mai ʻa e polokalama ʻo e houa ko eni, ko e Laumālie ke ne hanga faitāpuekina kinautolu. Ko e hā e ngaahi folofola te mau vahevahe Tamai, ko e Laumālie ke ne meʻangāue ʻaki ia ke hoko ia ko ha tāpuaki fakalototoʻa kimautolu ʻa e teuaki atu ki he ʻapi ʻoku ke hanga teuʻi mai mo kimautolu. Tali ange Tamai ʻemau lotu, he ko e hake he huafa māʻoniʻoni ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Hangē pē ko ē naʻe fakaongo atu ʻanenai, ko e lēsoni ʻuluaki eni ʻo e kuata ʻuluaki ʻo e 2022. Kae kimuʻa ke tau hoko atu, tangataʻeiki palesiteni fakamolemole, ke talanoa mai ki he uho ʻo e lēsoni ʻo e kuata ni. Pea ko e hā ʻene felāveʻi pea mo e tohi ʻa Teutalōnome. ʻAupito Toketā, pea ʻoku ou kole malumalu atu he tala fakatapu kuo ʻosi hono aofaki, kae ʻatā moʻoku ʻa e faingamālie ko eni ke u kau atu he ako lēsoni ʻo e houa ko eni. Pea ʻoku ou fie fakamālō pē ki he fanga tokoua ko eni hono fakalele mai ʻetau kiʻi polokalama ako lēsoni. Fakafiefia ʻaupito. Hangē naʻe toki kamata pē kiʻi polokalama he ʻaneafi, ʻoku ʻikai ke fakatokangaʻi hake ko e lele eni he taʻu foʻou ʻe taha. Fakamālō atu siʻomou ngāue mālohi ʻo ʻoku tāpuaki ai ʻi he taimi kotoa pē ʻoku tau fanongo ai e lēsoni. Ko e lēsoni foki ʻo e kuata foʻou, ʻo e taʻu foʻou ko eni, e tohi ko ē ʻa Hepelū. Pea ʻoku ʻi ai pē ʻena felāveʻi lelei ʻaupito pea mo e lēsoni ko ē naʻe toki ʻosi ʻetau ako ki ai he tohi ko ē ʻa Teutalōnome. Naʻe pehē foki ʻetau ako e tohi ʻa Teutalōnome, ko e tohi ʻa Teutalōnome ko e ngaahi talatalaifale, talatalaifale fakaʻosi naʻe fai ʻe he kau taki ki he fānau ʻa ʻIsileli kimuʻa ke nau hoko ki he fonua ʻo e talaʻofa ʻi Palesitaine. Pea ʻoku fakataipe ia pea mo e talatalaifale kiate kitautolu ʻoku tau teuaki atu ki he fonua ʻo e talaʻofa. Ko e tohi ko ena ʻa Hepelū, ko hono ʻulu, ʻoku ne talamai kitautolu, ko e pōpoaki ki he tohi ʻa Hepelū, ki he ngaahi ʻaho fakaʻosi. ʻOku tau ʻilo, ko e ngaahi fakaʻosi, ko e teuaki atu ia ke tau hū ki he fonua ʻo e talaʻofa. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻena fekauʻaki lahi ʻaupito, ē. ʻI he tohi ko ē ʻa Teutalōnome, naʻe hanga he tohi ʻa Teutalōnome ʻo hiki hake ʻa Sīsū Kalaisi. Ko e kakato ia, pe ko e fakatātā mahino, fakatātā lahi taha ia, ki he ʻofa ko ē ʻa e ʻOtua ki he faʻahinga tangata, ʻa ʻene pekia ko ē ʻi Kalevale. Ngaahi ouau ko ē naʻe fai ʻi he Fuakava Motuʻa, ʻe tuhu taha ki he feilaulau ko ē naʻe fai ʻe Sīsū ʻi Kalevale. ʻI he tohi ko ē ʻa Hepelū, ʻoku ne kei tuʻuaki ai pē ʻofa ʻa Sīsū, ʻa e ʻOtua kiate kitautolu. ʻOku ʻikai ke ʻi Kalevale ʻa Sīsū Kalaisi ka ʻoku ʻi he nofo, ʻoku nofo ʻi he nima toʻomataʻu ʻo e ʻOtua ko e Tamai. Ko hotau fakalaloa, ko hono fakakakato hono fatongia ke fakamoʻui ai kitautolu mei he moʻui angahala ko eni. Ka ʻoku ou sio ko ē ki he tohi ko ē ʻa Hepelū, ʻi ai e foʻi konga lalahi ʻe tolu ʻoku ʻomai heʻetau lēsoni ki ai. Kiate kitautolu heʻetau moʻui fakafoʻituitui. Ngaahi pole ʻoku tau fehangahangai mo ia he māmani ko eni. ʻOku ʻomai he tohi ʻa Hepelū kiate kitautolu ke tau sio kia Sīsū Kalaisi ko e kamataʻanga ia, pea mo e fakaʻosinga, mo e kakato ia ʻo ʻetau tui. Kapau ʻoku tau fiemaʻu ke tau mālohi ʻo aʻu ki he ikuʻanga, ke tau sio fakamamaʻu kia Sīsū. ʻIkai ke ngata ai, ka ʻoku ʻomai he tohi ʻa Hepelū e fakatātā kiate kitautolu ki he siasi. Ki he siasi, hangē pē ko ē ʻi he Fuakava Motuʻa, ʻa e sio ko ē ʻa e fānau ʻa ʻIsileli kia Siosiua, ko e taki ia naʻa ne hanga ʻo ʻave kinautolu ki he fonua ʻo e talaʻofa. ʻI he tohi ʻa Hepelū, ʻoku ne hanga ʻo ʻomai kiate kitautolu ʻa Sīsū Kalaisi, ko e Siosiua ia ʻo e siasi he ʻaho ni. Ke tau fai kakato, hangē ko e fai kakato ʻa e fānau ʻa ʻIsileli ki he ngaahi tuʻutuʻuni mo e ngaahi fakahinohino ʻa Siosiua ʻi he Fuakava Motuʻa. ʻOku totonu ke pehē ange ʻetau fai kakato ki he ngaahi tuʻutuʻuni ʻoku ʻomai ʻe Sīsū Kalaisi, ko hono fakahinohino kiate kitautolu ʻi heʻetau hala fononga atu ki he fonua ʻo e talaʻofa. Pea ko e toe ʻomai ʻe he tohi ʻa Hepelū e fakatātā fakakakatoa ki māmani kātoa. ʻOmai ʻe ʻĀtama ʻa e angahala ki he māmani ko eni, hifo mai ʻa Sīsū ki he māmani ko eni ko e ʻĀtama hono ua ia. Naʻe ʻomai ʻe ʻĀtama ia e mate, kae hifo mai ʻa Sīsū Kalaisi ʻo ne ʻomai ia e moʻui. Pea ʻoku ʻikai ko e moʻui pē he māmani ko eni ka ko e moʻui taʻengata. Pea ko e hala fononga ko ē ki he moʻui taʻengata ko eni, ʻe ʻia Sīsū Kalaisi pē ia. ʻA ia ko e anga ia ʻeku kiʻi sio fakamāʻopoʻopo ʻa e ʻelito ko ē ʻo e tohi ʻa Hepelū ʻamanaki ke tau ako ki ai, ko hono toe fakamamafaʻi pē ʻa e ngāue fai fakamoʻui ko ē naʻe fai ʻe Sīsū Kalaisi kiate kitautolu naʻe tuʻuaki mei ko ē he tohi ʻa Teutalōnome. Mālō ʻaupito pē. Mālō ʻaupito tangataʻeiki palesiteni ʻa e hono ʻomai matalalahi ʻa e tohi ʻa Hepelū, pea ko e talateu eni e lēsoni ki he uike ni. Pea ko e ʻulu e lēsoni e uike ni, ko e tohi maʻa e kau Hepelū, pea mo tautolu foki. Te u lau atu pē veesi, pea ʻoatu e talateu, pea tau hoko atu ai pē. Hepelū vahe 10 veesi 36, fakalea pehē: He ʻoku taau mo kimoutolu ʻa e faʻa kātaki. Koeʻuhi ka hili hoʻomou fai ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua, ke mou maʻu ʻa e talaʻofa. Koeʻuhi ko hoʻomou fai ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua, ke mou maʻu ʻa e talaʻofa. Ko e talateu e lēsoni, naʻe ʻosi kinikini mai pē he tangataʻeiki palesiteni. Faʻa fufū mai e misiteli ʻo Kalaisi he Fuakava Motuʻa, kae fakaeʻeʻa ʻaupito, ʻaupito ia he tohi ʻa Hepelū. ʻOku mālie he talanoa he tohi ko ē ʻa Hepelū, ʻoku fele pē ngaahi malanga he folofola. Ka ko e tohi ʻa Hepelū, mai kakato, ko e foʻi malanga kakato ʻa e tohi ʻa Hepelū. ʻOku mālie ia he fefakatauhoaʻaki he tangataʻeiki palesiteni, ʻa Kalaisi hono fakafōtunga he Fuakava Motuʻa, pea mo Kalaisi he tohi ʻa Hepelū, ʻi loto he tohi ʻa Hepelū, ʻoku ʻi ai e fakakaukau ai ko e beta. Ko e foʻi lea ko ē, ko e beta, ko e foʻi lea ia ʻoku lahi taha hono ngāueʻaki ʻi he tohi ʻa Hepelū. Pea ko e ngaahi meʻa kotoa pē naʻe ʻasi he Fuakava Motuʻa. Ko e taulaʻeiki Fuakava Motuʻa, naʻe ʻi ai pē taulaʻeiki. ʻI he Hepelū, ko e taulaʻeiki ai is a better taulaʻeiki. Ko Siosiua hē, we have a better Jesus. Fale Fehikitaki hē, we have a better Emmanuel. Pea ʻoku mālie ia hono filifili he ʻEiki ʻa e ngaahi tohi ke faʻo ki loto ki he folofola. Pea hao molemole mai e tohi ʻa Hepelū. Hao kakato mai e tohi ʻa Hepelū. Ke ʻoua pē naʻa toe nofo, ke tau toe huʻuhuʻu, ka tau aʻu tonu ki he kakato ʻo e betterness ʻa Kalaisi ʻi he tohi ʻa Hepelū. Sai, pea mo e fakakaukau ko ia, ʻe toki pakipaki atu ia ʻamui mo e lēsoni ko eni, ʻa e lelei ange ʻa Kalaisi ʻi hono fakaʻasi he Hepelū, ʻi heʻene ʻasi he Fuakava Motuʻa. Kae kehe, tau hoko atu ai pē ki he konga ʻuluaki ʻo e lēsoni. A glorious beginning. Faifekau Pelikani, fakamolemole, ka ke talanoa mai ange ki he ngaahi aʻusia ʻa e kāingalotu ʻi he kamataʻanga ʻo e lotu fakakalisitiane. Mālō ʻaupito, Toketā, kae ʻumaʻā e Tangataʻeiki Palesiteni, pea ʻoku ou kole ke u fakamalumalu atu pē muʻa he muʻaki tala fakatapu kau hao atu, kau he vahevahe ʻo e lēsoni fakaʻofoʻofa ʻo e uike ko eni, ke fai hono talanoaʻi mo hono akoʻi atu kitautolu kaungā Kalisitiane, pe ko e siasi ʻa e ʻEiki ʻi he fonongaʻanga ʻo e 2022. Kaveinga foki e ʻaho ni, kimuʻa ke u tali e fehuʻi, ʻoku ou saiʻia ʻaupito pē he kavenga hono fakalea. Ko e kamataʻanga ʻo e langilangiʻia. Ko ʻete kau ko ē ki ha faʻahinga faʻunga. Kapau te u fakatātā ʻaki pē siasi. Ko ʻete kau ko ē ki he siasi, ko e tuʻunga ko ē naʻa te hū ai ki he siasi, ʻoku māʻolunga ange ia ha toe meʻa he taimi. He faʻahinga ongo. Faʻahinga ko ē, kapau te u hanga ʻo ʻeke ki he kau fanongo ʻa nautolu ko ē ʻoku nau ʻosi kau ko ē ki he siasi, ʻaho ko ē naʻa ne tali ai ko ē ʻEiki. Ke fakamoʻoni ʻeku kau ki he sino hā mai ʻo Kalaisi. Ko e tuʻunga ko ē ke te lava fakatataua. Pea mahalo he taimi ko ē lolotonga ʻete fononga ko ē he siasi, ʻoku te fakaʻamu, nofo kita fakaʻamu ke te toutou foki maʻu pē ki he foʻi ʻaho ko ia. Toutou foki maʻu pē ki he faʻahinga langilangi ʻo e ʻaho ko ia. Ka ʻoku mālie hono ʻomai ko ē he ʻaho ni. ʻOku ou fakamālō atu Toketā hoʻo fakamanatua mai ko Hepelū ko e malanga. ʻOku ʻomai e fakakaukau ia, ko e kakai ko eni ko ē he siasi ko eni ko ē ʻoku talanoa ki ai ʻa Hepelū, teʻeki ai ke nau fanongo nautolu ha malanga ʻa Sīsū. Ko ʻenau kau nautolu ki he siasi ko e malanga e kau fakaʻevangeliō. Mahalo pē ko e malanga e kau ʻaposetolo, malanga ʻa Paula. Ka naʻe teʻeki ai ke nau fanongo nautolu ha malanga ʻa Sīsū. Ka naʻe ʻi ai e meʻa naʻe felāveʻi tatau. ʻI ai e meʻa naʻe felāveʻi tatau he malanga ko ē ʻa Sīsū mo e meʻa ko eni ʻoku nau fanongo ko ē ki ai. ʻA e ngaahi fakaʻilonga, ʻa e ngaahi mana, ʻa e ngaahi meʻa hā mai, mo e ngaahi foaki ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ke ne fakatupunga ʻa e loto afe ke tali ʻa e ongoongolelei. ʻOku ou kiʻi nofo nounou pē he vahe 2 mo e vahe 3 ko ē tohi ʻa Ngāue. He meʻa ko ē naʻe hoko ki ai. Pea te tau manatuʻi e talanoa mālie ko Filipe. Malanga ko ē ʻa Filipe ko e meʻa tatau pē. Naʻe foaki ange kia Filipe ʻe he Laumālie ʻa e malava ke ne fakahā. Pea ʻoku ou loto au e ongo ako lēsoni e Tangataʻeiki Palesiteni kae ʻumaʻā e Toketā ke u kiʻi fakamanatu atu pē au ka au mo tautolu ko eni kau taulaʻeiki. He taimi ʻe niʻihi ʻoku ʻikai ke tau falala ki he faʻahinga malava ʻoku ʻomai ʻe he Laumālie koeʻuhi ko e ongoongolelei. Kapau te tau lava fakamanatua e fakakaukau ko eni. Ko Filipe, mo e meʻa naʻe ʻoange ʻe he ʻOtua, fakafounga he Laumālie, ke fakaofoʻi ʻaki e mata kau fanongo, ke nau tali e ongoongolelei. Ko e taʻau ia meʻa ʻoku ui ki ai tautolu he ʻaho ni. Heʻetau ngāue ko ē he siasi. ʻA ia ko hotau fatongia leva ena. ʻOku ʻi ai e kiʻi meʻa ʻoku ou loto ke u kiʻi tuʻu nounou he kau toki foki e ongo ako lēsoni ki he tohi ko ē ʻa Hepelū vahe 2. ʻOku ou loto ke ʻuhinga ko ʻetau ngāue he siasi, ʻoku tau ʻosi kau tautolu ia ki he faʻahinga feohiʻanga langilangiʻia. Ka ko e taimi ko ē ʻe sio mai ai e kakai kia tautolu ko eni loto. Ko e hā e faʻahinga meʻa ʻoku reflect atu mei heʻetau, mo ʻetau vakai. What can they tell from our eyeballs? Mo hotau tamaʻi mata. Ke malava ai e faʻahinga malava ko ē ʻoku foaki mai ʻe he ʻOtua. Sai, te u foki leva he taimi ni ki he tohi ko ia ʻa Hepelū vahe 2, pea te u loto pē ke u lau pē veesi 3 mo e veesi 4 naʻa fuʻu lōloa. Ka toki hoko atu e tangataʻeiki palesiteni. ʻOku pehē ni hono fakalea. ʻE hao fēfē ʻa kitautolu ʻo kapau te tau taʻetokanga ki he fakamoʻui lahi ko ia? Tau ʻosi siasi tautolu ia ʻo fanga fakatapu. Tau ʻosi kau tautolu he sino ʻo Sīsū Kalaisi. Ka te tau hao fēfē kapau heʻikai ke tau taʻetokanga? Kau lotu, ʻofa mai ʻoua ʻe lotu taʻetokanga. ʻOku sai pē tau kau ki he lotu, ka tau lotu pē mo hā? Lotu mo tokanga. Hoko atu e veesi. ʻA ia naʻe fuofua fakahā ʻe he ʻEiki, pea naʻe fakamoʻoni ia kiate kitautolu, ʻe kinautolu naʻe fanongo kiate ia. ʻA ia, ko e taimi ko ē naʻe ʻomai ai e ongoongolelei, ʻomai pē naʻe ʻosi fakahā pē ia. Naʻe ʻikai ko e kau ʻevangeliō pē naʻa nau toki fakahā ʻa e ngaahi meʻa ko ia. Naʻe ʻosi fakahā pē ʻe Sīsū heʻene malanga. Hoko atu e veesi. Naʻe fakamoʻoni foki ʻe he ʻOtua ʻaki ʻa e ngaahi fakaʻilonga, mo e ngaahi meʻa fakaofo, mo e ngaahi mana kehekehe, pea mo e ngaahi foaki ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo fakatatau ki hono finangalo ʻoʻona. Ne teʻeki ai fanongo ʻa e kakai ia ko eni ʻia Sīsū Kalaisi. Ka naʻa nau sio he fakafōtunga e kau ʻevangeliō. Masi ʻoku ou meimei maau e ongo tokoua he houa ni. He ʻoku ou loto ke u fehuʻi. ʻOku sio mai e kakai ki he fuʻu malanga fakaʻevangeliō ko au. Ko hai ʻoku nau sio ki ai? He meʻa ko ē ʻoku ou fakahā ki. Te u ngata ai kae toki hoko atu e tangataʻeiki palesiteni. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito e faifekau. ʻOku ʻikai foki ke u faʻa manako he tānaki. ʻOku ʻikai ko ha tānaki eni ia faifekau. ʻOku ou sio pē ki hoʻo talanoa ʻanenai fekauʻaki pea mo e malava ʻoku ʻi ai ʻi he kau taulaʻeiki. ʻOku ou sio ki he sense of humor ʻa e ʻEiki, ne tataki mai au, haʻu pē fononga au mei, ʻoku teʻeki ai ke u ngāue vāofi au mo ha kau faifekau hangē ko e taʻu ʻe ua pe tolu ko eni kuo hili. ʻO hangē ko e hanga pē he faifekau, hanga hangē ko e faifekau. ʻO pehē, manu, ʻoku fuʻu kovi fēfē ke ʻomai e fuʻu kau faifekau ko eni ke nau hanga maluʻi au. ʻĒmeni. Ka ʻoku ou sio mata au he malava ko ia. There's too many things, Pastor. ʻOku fele ʻaupito e ngaahi meʻa ia. ʻIo, ka te toki aʻusia pē ʻa e malava ko ia, ka te haʻu ʻo fai ʻa e ngāue ko eni. Pea muimui atu ai pē he pole ngāue faifekau. Ka ʻikai ke toe hoko atu. Tau hoko atu ai pē ki he fehuʻi hoko. ʻIo. Vahevahe mai ange ʻa e kamata hoʻo fononga mo e ʻEiki, pea mo e mahuʻinga ʻa ʻete manatua maʻu pē ʻa e ngaahi mana fakaofo ʻoku fai ʻe he ʻEiki ki heʻete moʻui. ʻIo. Mālō ʻaupito, Toketā. Ko e kiʻi moʻui ne u kau ai he monūʻia ʻo tupu hake he ongo mātuʻa naʻe ʻosi ʻilo pē ʻa e moʻoni, ē? Pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻaku claim heni pehē naʻe haohaoa e moʻui. Ka naʻa ku sio ʻo mātā tonu ʻa e mana ʻa e ʻOtua naʻe fakahoko, ʻoku fakahoko he kiʻi moʻui, he anga e tupu hake, pea mo e kiʻi fāmili ko ē naʻa te tupu hake ai, ē? ʻA ia ʻoku te sio hake, ʻete tupu hake e ongo mātuʻa naʻa na ʻofa ʻi he siasi, ʻofa ʻi he moʻoni, pea naʻa na moʻui ʻaki, na fai e ngaahi feilaulau lahi, ke akoʻi kimautolu e fānau ki he moʻoni ko ē ʻa e ʻOtua. Pea te mātā tonu ai ki he hanga tataki ʻe he ʻOtua ʻa ʻene hanga feau e ngaahi fiemaʻu ʻa e fāmili, pea te ako ai ʻi he konga kimuʻa ʻete moʻui ki he hanga tali lotu ʻa e ʻEiki. Pea te tupu hake ai pē, ʻikai ke ngata pē he ongo mātuʻa, ka ko e ngāue ʻa e kau faifekau lelei naʻa nau fou ange ki motu, ʻo nau mahuʻingaʻia he moʻui ko ē ʻa e fānau ʻo fokotuʻu e fanga kiʻi Pathfinder, fokotuʻu e meʻa ʻa e kau talavou, pea te ʻalu hake leva ʻo te ʻilo. Tā ʻoku maʻu pē fiefia ia mo e nonga ʻi loto he siasi, ē? ʻOku ʻikai ke toe fiemaʻu ke te toe kiʻi manga kita ia ki tuʻa ia he. Ka te ʻalu hake ai pē kita ia, neongo pē ʻa e ʻikai ke haohaoa e moʻui, neongo ai pē tō mo humu, ka naʻa ku ʻilo pē ʻi he tupu hake, ʻoku sai ange pē tō mo humu ʻi loto, he feinga ko ē ke tō mo humu ʻi tuʻa. Pea te sio ai pē ko ē ki he anga ko ē hono fakamonūʻia ʻe he ʻOtua ʻete kiʻi moʻui. Pea te fakakaukau ai pē kita ia, ko e hā nai hono ʻuhinga, ka te toe fili ia ke te toe kiʻi side step ki tuʻa, ē. Pea te ʻalu ai pē kita ia anga ʻete moʻui, pea te sio pē ki hono nunuʻa, ē, ki he lelei ʻo e muimui ko ē ki he ʻOtua. ʻA e feinga ko ē ke muimui ki he ʻOtua. mo ʻene ngaahi tuʻutuʻuni, ʻo ʻalu hake ʻo maʻu e kiʻi fāmili. Te sio ki he anga e tupu hake e kiʻi fānau ʻo fakamonūʻia ʻe he ʻOtua, ngaahi lelei ko ē ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke fakangaloki ʻi heʻete ʻatamai, te ʻilo, ko e ngaahi lelei kotoa pē ʻoku hoko mai ki heʻete moʻui, pea mo hoto fāmili, ko e ʻomai ʻe he ʻOtua. Pea ʻoku te hanga leva ʻo fakahoungaʻi ia, ʻaki ʻa ʻete faitotonu ki he ʻOtua. ʻA e ngaahi ʻū meʻa ko ē naʻe fakaʻamu ko ē ʻOtua ke fakahoko e fānau ʻa ʻIsileli. Ke nau faitotonu ange kiate ia, pea te ne hanga fai honau tāpuekina. Pea ko e kiʻi fakamoʻoni pē ʻoku ou fie fai he anga e tupu hake moʻui. ʻOku sio ko ē ki he anga e mana mo e tataki fakaofo ʻa e ʻOtua ʻoku fai ki heʻete moʻui. Mo ʻene tali lotu, e fanga kiʻi tali lotu ki he lava e sivi, ke fakaava, ke fanga kiʻi faingamālie, ke ʻomai, ke lava. Ko ʻete sio ki he ngaahi meʻa ko eni te hanga take note e fanga kiʻi meʻa ko ia. Pea te hanga fakahoungaʻi ʻaki ia, ʻa ʻete faitotonu ki he ʻOtua. Pea te sio ai pē ki hono lelei. Mālō ʻaupito toketā. Amen. Mālō e vahevahe lelei e tangataʻeiki palesiteni. Ka hoko ki he ʻaho hono hoko, ʻaho Mōnite, Faifekau Pelikani fakamolemole. Ne talanoa mai ange ki he fakatangaʻi ʻo e kāinga ʻi he taimi naʻa nau tui ai ki he ʻEiki. Mālō ʻaupito. ʻA e vahevahe fakamāfana ʻo e talaloto fakakoloa kuo fai ʻe he tangataʻeiki palesiteni. Ka taimi lahi foki e taimi ko ē ʻoku te kau ai ko ē ki he lotu, te ʻosi ʻi ai e faʻahinga fakakaukau ia ʻoku faingofua e meʻa kotoa pē. Ko e ʻOtua ʻoku tau tauhi, ko e ʻOtua ʻoku lahi. Pea koeʻuhi ko e ʻOtua ʻoku lahi, ko e ʻOtua ʻoku malava. Once ʻoku tau say yes, ko e meʻa kotoa pē ʻe hoko mai he toenga e fononga hili hono tali e ʻEiki, ʻe faingofua pē ia. Ka ʻoku ou mālieʻia pea ʻoku ou fakafetaʻi he lēsoni ko eni, he ʻoku ne toe fakamanatuʻi kitautolu, ʻoku ʻikai ke pehē ia. Neongo ʻetau kau ki he lotu lelei ʻa e ʻEiki, neongo ʻetau tali ʻa e ʻEiki, heʻikai ke tau taʻefetaulaki tautolu ia mo e faingataʻa, heʻetau kau ko ē ki hono sino hā mai ko ē siasi. Pea veesi ʻe ua ʻoku ou loto ke u ngāueʻaki ʻi he houa ko eni, ʻe kau fanongo. Ko e tohi ko ē ʻa Hepelū vahe 10 veesi 32 mo e 34. ʻOku ou saiʻia pē ke u lau. He ʻi he veesi ʻataʻatā pē ʻoku ne ʻosi ʻomai e tali ko ē fakakaukau. Ka ʻoku pehē ni hono lau. Ka mou fakamanatu ki he ngaahi ʻaho ʻi muʻa, naʻe hili hoʻomou māmangia, pea ne mou kātaki ʻa e taʻu lahi ʻo e ngaahi mamahi. Mālie ʻaupito, ʻaupito e fakakaukau. Tala mai. Taimi ko ē ʻoku tau kau ai ki he lotu, mou manatuʻi. Manatuʻi e ngaahi ʻaho ko ē ki muʻa. Te u fai kiʻi talanoa ko eni. Pea ʻoku ou kole fakamolemole pē ki he faʻē mo hono fāmili, naʻa fakakaukau ʻoku ou tuku hifo. Ka ʻoku ou loto pē ke u fai kiʻi talanoa ke fakamanatuʻi ʻaki e poini. Taimi ko ē naʻe fili ai ʻeku faʻē ke papitaiso ki he siasi, ko ʻene tamai mo ʻene faʻē, ko e faifekau Siasi Tonga Houʻeiki ia. Naʻe ʻikai ke fiefia ʻene ongo mātuʻa. ʻO aʻu pē ki he taimi naʻe fekau he ongo mātuʻa, heʻikai toe lau ko ha ʻofefine. Pea ʻilo hono fakakoloa, ko hono fakakoloa eni, ko e ngaahi mamahi ko ia, ko e ngaahi faingataʻa ko ia, naʻe ʻikai teitei ngalo ai heʻeku faʻē ʻa e ui ʻa e ʻOtua ʻoku fai ki heʻene moʻui. Ko ʻene maʻu ko ē māmangia. Naʻe ʻikai ke fuoloa e foʻi taimi faingataʻa ia ko eni. Mahalo pē ʻoku fanongo mai e fanga tuongaʻane ʻeku faʻē mo hono fanga tokoua he taimi ni. Pea ʻoku ou lava pē ke u fakamoʻoni. The favorite daughter of my grandparents, he māmangia ko ia, is my mother. Ko e kātakiʻi ia e mamahi. Ko e manatu ia ki he ngaahi meʻa naʻe fetaulaki mo ia he kamataʻanga ʻo e tali ko ē maama. ʻE hoʻi fanongo, fiemaʻu ia ke tau manatu. Fiemaʻu ia ke tau nofo pē he fononga ʻetau kau ki he lotu, pea ʻoua naʻa tau hanga ʻo liʻaki ʻa e faʻahinga faingataʻa naʻa tau fou mai ai. ʻOku ʻi ai pē hotau talanoa. Fāmili kotoa pē, tā kotoa pē, ʻoku ʻi ai pē hono talanoa. Ke ne maʻu ʻa e maama ko eni. Ka ʻoku hoko atu e lau e veesi ʻo pehē. Ko e niʻihi ʻi hono ngaohi ʻakinautolu ko e siofiaʻanga ʻi he ngaahi manuki mo e ngaahi fakamamahi, pea ko e niʻihi ʻi hoʻomou kaumeʻa mo kinautolu, naʻe pehē ʻa hoʻomou ngaohi. He naʻa mou manavaʻofa kiate au ʻi hoku ngaahi haʻi, pea naʻa mou tali fiefia ʻa e maumau hoʻomou koloa, ʻi hoʻomou ʻilo ʻoku mou maʻu ʻi he langi ʻa e koloa lelei lahi hake pea tolonga. Sio ki he fakakoloa ʻoku fai. Tā ko ē te tau fetaulaki pē mo e ngaahi faingataʻa, ka ʻoku ʻi ai e faʻahinga ʻelemēniti ʻoku ʻosi ʻomi ʻe he ʻOtua, ke fakanāunau ʻaki e sino e tangata ʻoku ne tali e ʻOtua, ʻoku ui ko e kātaki. ʻOua te tau foʻi vave. ʻOua te tau fiungofua. He ko e konga pē ia e lotu. Konga pē ia e ʻilo foʻou ko ē ʻoku tau kau ki ai. ʻE fakaangaʻi, ʻe siofia, ʻe lauʻikoviʻi. Talamai ʻe he ʻaposetolo, kātaki pē, he kuo ʻosi ʻoatu ʻe he ʻOtua kiate koe ʻa e kātaki, he koeʻuhi ʻe lahi hoʻomou koloa ʻi he langi. ʻA ia kau fakaʻosi, naʻa fai kau fakaʻosi ka foʻi malanga. Hepelū 13 veesi 3. Manatuʻi ʻa kinautolu ʻoku moʻua ʻi he haʻi, ʻo hangē kuo haʻisia mo kinautolu, mo kinautolu ʻoku ngaohikoviʻi, ʻo hangē ko hoʻomou kei ʻi he sino foki. Hoi fanongo, kau lotu. Ifo e lotu he taimi ʻoku faingataʻa ai. ʻĒmeni. Ka ko hono hiliō hono faingataʻa, ko ʻete tali mo ʻete malava ke kātaki ia. ʻOku ou fakatalaange ki he kāinga lotu taimi lahi ʻe kau fanongo. ʻIlo e taimi ko ē ʻoku tau mai e faingataʻa, ko ʻete malava ko ē ʻo pukepuke, ko e fakaʻilonga ʻete tali e faingataʻa. Ka ko e ako lahi ia kiate kitautolu, heʻetau lava ʻo fehangahangai he fononga ko eni pea mo e lotu. Mālō ʻaupito. ʻĒmeni. Mālō muʻa ongo tangata. Tau hoko atu, tangataʻeiki palesiteni. ʻI he fakamatala ʻa e tangataʻeiki faifekau, ʻoku malava nai ʻo fakamakehekeheʻi ʻa e fakatanga koeʻuhi ko Kalaisi, pea mo e ngaahi mamahi ʻoku te aʻusia, koeʻuhi pē ʻoku te nofo ʻi māmani. Mālō ʻaupito, Toketā. Ne pau te fakaʻamu ke fakamatala e faifekau ne hanga cover up ʻa e foʻi konga ko eni, kae tuku pē muʻa ke u toe kiʻi hanga ʻo toe fakamamafaʻi atu pē meʻa naʻa ne ʻosi lave ki ai. ʻOku ou tui ko e foʻi meʻa lalahi ʻe tolu tonu ke tau sio ki ai. ʻUluaki, ke tau hanga maʻu pē ʻo manatua, ʻoku tau nofo eni he fuʻu maama angahala. ʻO ka taimi ko ē naʻe tō mai e angahala ki he maama ko eni, naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo valokiʻi pea naʻa ne hanga ʻo curse ʻa e maama ko eni, ē. Naʻa ne talaange ʻAtama ʻe ʻi ai e talatala ʻi he ʻao te ke ngāue ʻo lahi ange. Ne hanga tala e ngaahi tautea ki he fefine, kia ʻIvi. Pea ko e fuʻu maama angahala ko eni, kuo pau pē ke tau fepaki tautolu mo e ngaahi ʻū. Ka vela e laʻā, ka tō mai ha afā, ʻoku totonu pē ke ʻoua naʻa tau fakakaukau ke hoko mai e ngaahi ʻū meʻa ko ia, ko hono tauteaʻi eni au ko e konga ia e fuʻu maama angahala ko eni. Pea hangē ko e meʻa ne lave ki ai e faifekau. ʻOku totonu ke tau mahuʻinga ʻaupito, ke tau lava puleʻi ʻe kitautolu ke ʻoua naʻa tau lāunga ʻi he meʻa kotoa pē, ka tau ʻilo ko e maama angahala ko ē. Meʻa ia ʻoku ou faʻa fakamanatu ki he hoa ʻa e lahi e ngaahi ʻū meʻa ʻoku ʻikai ke lelei. ʻOku tau manatuʻi ʻoku ʻikai ke tau nofo ʻi langi. Tau nofo eni he fuʻu māmani ko eni, ʻoku ʻi ai pē ʻemau tōnounou. Ka ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga, naʻe totonu ke fakapālangi e foʻi akonaki ʻa e faifekau e kātaki, ke tuku ke fanongo ki ai e hoa. Ko e nāunau ia ʻo e Kalisitiane ʻoku fiemaʻu ʻaupito ʻi heʻetau nofo he fuʻu maama angahala ko eni. Ko hono ua, totonu ke tau hanga ʻo manatu, ʻoku tau takitaha kotoa pē fili ʻi he, ʻa e fili ke tau hanga ʻo fai he ngaahi meʻa ko eni. Pea ko hono moʻoni he lao e anga ʻetau fili, we face the consequence of our choices, ē? ʻA e ngaahi taimi ʻoku tau fili ai e fai e ngaahi lelei, pea ngaahi fili eni, ʻoku tau fili e ngaahi ʻū meʻa ʻoku hala. Pea ko e hoko mai ko ē ngaahi ʻū meʻa ko e nunuʻa ʻo ʻetau fili, ʻoua naʻa tau hanga hake ʻo tala finangalo pē eni ʻOtua kiate au. Kapau te ke ʻalu ʻo konā, pea ke ʻalu ʻo fakaʻuli konā, pea ke ʻalu ʻo ʻekisiteni ai, pea ke lavea ai. ʻOku ʻikai ko e finangalo ia ʻo e ʻOtua ia ke ke lavea. Ko e fili ia ʻa koe. Ē? Ko e fili ia ʻa koe ia. Now, ko e foʻi konga hono tolu fakaʻosi ʻoku ou fie lave ki ai, ke tau hanga maʻu pē ʻo manatuʻi ʻi he maama angahala ko eni, ʻoku fehiʻa ʻaupito e tēvolo ʻi he kakai ʻoku nau kau ki he ʻOtua. Pea ʻe fai ʻe he tēvolo ia e ngaahi ngāue, ʻasi pē he tohi ʻa Fakahā, 12, veesi 17, ʻoku fehiʻa ʻaupito e tēvolo ia pea te ne hanga ia ʻo fai e ngaahi ngāue ke fakatangaʻi ai ʻa ʻetau moʻui ke ʻoua naʻa tau faitotonu ai ki he ʻOtua. Pea ʻoku ʻomai e ngaahi palōmesi lahi ʻa e ʻOtua neongo e hoko mai ngaahi ʻū fakatanga ʻa e tēvolo ka ʻe kei ʻi ai pē ʻa Sīsū mo ʻene kau ʻāngelo ke ne hanga ʻo tokoniʻi kitautolu. ʻA ia, ʻoku totonu pē ke tau mālohi ko e kau Kalisitiane ke tau tuʻu ʻo faʻa kātaki. Pea ko e hoko mai ngaahi mamahi kiate kitautolu ko e nunuʻa pē ʻo e angahala fakakātoa, pe ko e fakatangaʻi ki heʻetau tui, ʻoku totonu pē ke tau maʻu e kātaki lahi ke tau tuʻu fakamakatuʻu ko e kakai kitautolu ʻa e ʻOtua. Mālō ʻaupito, Toketā. ʻĒmeni. ʻOku ʻikai ke ha meʻa ʻe tānaki ki hoʻomo fakakaukau ʻe ongo Taʻokete, te tau hoko atu pē ki he ʻaho hono hoko, Tūsite. Faifekau Pelikani, ko e hā nai ʻa e ngaahi pole naʻe fehangahangai pea mo e kau Kalisitiane naʻe tohi ki ai ʻa Paula ʻi Hepelū? Ko e ʻuluaki fakaava ke pē ʻaho ko eni ʻosi malimali au ia. Ko e pole ʻuluaki ko ē naʻe fehangahangai mo e kau Kalisitiane. Pea ʻoku hangē ni ha kiʻi pole faingofua pē ki he kāingalotu. ʻOku fakahā mai he lēsoni pole ʻuluaki ko e lea kovi. ʻA ko ʻetau kono, ko e fakatonu lea lelei pē ke tau ngāueʻaki ko e kapekape. He ko e tuʻunga, he ko e taimi ni, kuo ʻosi hoko pē ko e konga ʻo ʻetau vocabulary he taimi ni. He ʻikai ke mālie e talanoa ia he haʻofanga ʻo e lotu eni ʻoku ou talanoa ki ai. Kapau he ʻikai ke hū ai e faʻahinga tūkuhua ko eni. Fanongo mai ki he pole naʻe fehangahangai mo e kau lotu he taimi ko ē. Ko e pole pē ʻoku, manatuʻi ko e malanga eni. Malanga eni ki he kakai ʻo e kuonga fakaʻosi. Pole hono ua talamai ko e kakai manuki. Mou ʻilo e manuki ko e tokoua e fakaʻaluma. Masiʻi pea ʻoku ou fakalea ʻaki. There are no other people who are professional in fakaʻaluma than the Tongan. Masiʻi ʻoku tau fuʻu expert ʻaupito, ʻaupito tonu he meʻa ko ia. Ka tau kiʻi sio atu pē tautolu ia ka ha, fanongo mai ki he ngaahi pole, ko e tala eni ʻa e folofola, ko e talanoa eni ʻaʻaku. Ko e meʻa eni ʻoku fehangahangai mo e kāingalotu. ʻOku tau lava pē tautolu ʻo sio atu ko ha kiʻi meʻa ʻoku hā, siʻisiʻi pē ia. ʻOku tau ʻosi hanga tautolu ʻo faoʻi atu ia ke ope atu ia he tuʻunga ʻoku ʻi ai. Sio ko e ngaahi meʻa fakakaukau talamai ko eni. Ko e pole hono tolu talamai ko e fakafepaki. Fakafepaki koe ki he kau faifekau peni. Fakafepaki koe ki he kau maʻu lakanga ko ē siasi. Fakafepaki, ko e sai ko ē ʻeku talanoa, he ko e ko ha talanoa atu eni ʻaʻaku, ko e talanoa eni ʻetau lēsoni ki he ngaahi pole ʻoku fehangahangai pea mo e lotu he ʻaho ni. Sai, neongo ʻetau fetaulaki mo e ngaahi pole, ko e tolu pē eni ʻoku ou toʻo mai ʻe kau ako lēsoni, koeʻuhi ko e meʻa ʻoku moʻoni. ʻOku ngali siʻisiʻi, ka ko e meʻa ʻoku loloto ko ē he feohiʻanga. Pea ko e meʻa ʻoku ne maumauʻi e siasi he pole ko eni. ʻA e lea taʻetaau, ʻa e manuki, pea mo e fakafepaki. Tau ʻi ai pē akonaki ʻa e ʻaposetolo ke solova ʻaki e palopalema ko eni. Hepelū vahe 3 veesi 12 mo e 13. Hangē pē ʻoku pehē mai ia, sai pē foki ko au ʻoku ou faifekau he siasi Ngalutuku Palataisi. Ka te u toʻo pē au ʻa e fakalea ki he kāinga ke ʻai, pehē mai ia. Tokanga ʻe Ngalutuku ʻi Palataisi. Telia naʻa ai hamou tokotaha, ha loto kovi, ʻo taʻetui. He manavahē mei he ʻOtua. Lava pē ke toe fakalea pehē. Tokanga ʻe Siasi ʻAhofitu Tonga ʻo ʻAokalani. Telia. Fanongo ki he ngaahi pole ʻoku fetaulaki mo ia. Ka feakonaki ʻaki ʻa kimoutolu ʻi he ʻaho kotoa pē, ʻoku lolotonga homou ui. Ko e ʻaho ni, telia naʻa mataila homou tokotaha ʻi he fakakākāʻi ʻe he angahala. Talamai tā ko e taimi ko e solovaʻanga e palopalema ko eni ʻo e pole ko eni, ʻoku ʻuluaki pē ʻoku talamai solovaʻanga, tau feakonaki ʻaki. Kau fanongo, kapau te ke sio mai ki haʻaku fehālaaki, ʻoua ʻe fakaʻalumaʻi au. Akonakiʻi au. Ka ʻoku ke sio mai ʻoku ou tō ki tuʻa fai fatongia, ʻoua ʻe lea kovi mai. Akonakiʻi pē au. He ko ʻetau feakonaki ʻaki talamai. He ko e taimi ko ē ʻoku tau lea kovi, ʻoku tau manuki ai, ʻoku tau fakafepaki. Talamai ʻoku ngāueʻaki ia. Ko ʻetau hanga nautolu ʻo tokoniʻi e tokotaha ʻoku fehālaaki ke mataila. Ko e foʻi lea ʻoku ne ngāueʻaki mataila. Mataila e tokotaha ia ko ia he ngāue kākā ʻa e angahala. ʻOku ou fakatauange pē ʻoku ʻikai ke hoko ʻetau fakafeangai, ke tau fakamatailaʻi e kakai, ke nau ʻi he ngāue kākā ʻa e angahala. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, tangataʻeiki faifekau. ʻOku ngali tukuhua pē hoʻo fakatalanoa, ʻoatu ai pē talamonū ki he ngāueʻanga ʻi he taʻu foʻou ko eni kiate koe. Ko e moʻoni ʻaupito ʻulu e lēsoni ʻo e ʻaho ni, ʻo e uike ni. Ko e tohi ko eni, ko e tohi maʻa e kakai Hepelū. Mo e tohi pē maʻa kitautolu he taimi ni. Palesiteni, fakamolemole. ʻI ai nai ha taha he Fuakava Motuʻa ʻoku ke fakakaukau ki ai, te tau lava ʻo ako ha lēsoni mei he ngaahi pole naʻe fehangahangai pea mo ia? Mālō Toketā, pea fakamālō ki he faifekau he ʻomai e ngaahi ʻū pole naʻe fehangahangai mo e kakai, pea ʻoku hangē ko ʻetau lavelavea ai pē, tau kau atu pē ai he meʻa ko e fakaʻaluma. Pea fai tautolu e meʻa ko e fakaʻaluma mei he ʻo fakakaukau pē foki ʻoku fakaoli ka ʻoku lavea ai e loto ia e kakai tokolahi. Mahuʻinga ʻaupito hono fakatokangaʻi mai ke tau tokanga ʻaupito ki he ngaahi meʻa ko ia. Ko e te sio ko ē ki he Fuakava Motuʻa, lahi ʻaupito e ngaahi pole naʻe fehangahangai pea mo e kau palōfita, kau ngāue ʻa e ʻEiki, ka ʻoku ʻi ai e tokotaha, ʻomai heʻetau lēsoni e palōfita ko ē ko ʻIlaisiā. Ko e talanoa ʻoku ʻasi ko ē he tohi ʻUluaki Tuʻi, pea mo e vahe hono 19, veesi ʻuluaki ki he veesi hono 4. Ngaahi vahe kimuʻa naʻe talanoaʻi ai e fai mana ko ē naʻe hoko ʻi he moʻunga Kāmeli. ʻA e hanga ʻe ʻIlaisiā ʻo fakamoʻoniʻi kia ʻĒhapi pea mo ʻene kau palōfita loi, palōfita ko ē ʻa Peali. Ko e ʻOtua ʻoku tau lotu ki ai, ʻOtua langi, ko e ʻOtua moʻoni. Pea nau fakamoʻoniʻi foki ʻa e afi, ʻalu hifo pea mei langi. Pea fakaʻauha ai ʻe ʻIlaisiā e kau palōfita 700 tupu. Pea ko e aʻu atu ko ē ʻa e ongoongo ko ē ki he mali ʻo ʻĒhapi, ʻa e Kuini Sesapeli. Ko e vahe hono 19 ia. ʻA e fekau ʻe Sesapeli, ʻalu ʻo tala kia ʻIlaisiā, te u tāmateʻi koe. Kimuʻa ke aʻu ki he houa ko eni ʻapongipongi te u hanga tāmateʻi koe. Ko e toki ʻosi pē ʻene fai mana lahi ʻa e faifekau. Ko e toki ʻosi pē ʻene fai mana lahi. Aʻu mai e tala ia mei he finemotuʻa, kuini, he fefine. Lele ʻosi e motuʻa faifekau ko eni heʻene ilifia, pea ʻoku talamai tautolu he Tohi Tapu. Ko ʻene lele naʻe hola feʻunga pea mo e maile ʻe 100. ʻA ʻene hola ko ē pea mei he kuini. Ko e fuʻu fononga lele lalo foki eni. Ko e fuʻu fononga lōloa ʻaupito eni pea ke sio ai ki he manavahē lahi ʻa e faifekau ko eni ʻi he kuini ko eni. Lolotonga ia ʻene toki ʻosi pē ʻene ngāue lahi ʻene fakamoʻoni he ʻOtua kiate ia ʻa hono mafi, ngalo ia. Pea hangē ni ia Toketā, hangē ni ia ko ē ka ʻo sio mai kia au mo e tokoua ha ma fakalele ha fuʻu malanga fakaʻevangeliō, fakalaumālie pea ului ha ngaahi laumālie tokolahi. Ko ʻene ʻosi hake pē ko ia, kuo lea mai ha fefine, pea ʻosi e meʻa fakalaumālie ia ko ia ia. Ē? Te ilifia kita ia ia ʻi he foʻi tuʻunga ko ia. ʻE Toketā, ko e anga e tuʻunga kimautolu e kau faifekau. Kiʻi tokoni mai he tuʻunga ko eni. Kapau ʻe hoko atu eni ha ma, kapau ko kimaua eni. Ko e hā haʻo tokoni mai kia kimaua ʻi he faʻahinga tuʻunga ko eni Toketā? Naʻa ke lave foki ʻanenai he kamataʻanga e lēsoni hoʻo hanga fakafehuʻia ʻa e ʻātakai ko ē hanga ki he ko e faifekau, ko ē hanga ki he ko e faifekau. Pea naʻa ke fakakaukau foki ko ia, ʻa e anga hoʻo fakamatala mai, ko hono hanga he ʻOtua ʻo ʻomai e kau faifekau ke ne hanga tokoniʻi koe. Ka naʻe ʻomai pē ko ia ke ke hanga tokoniʻi e kau faifekau. ʻA ia ko e sio mai ko eni ko ē kia kimautolu ʻoku mau maʻu e faʻahinga loto siʻi pē eni. Ko e hā haʻo tokoni mai kia kimautolu ʻe Toketā? Ko e tuʻu ko eni tangataʻeiki palesiteni, kuo ʻosi confuse au pe ko hai ʻoku fai lēsoni, ko hai ʻoku tali lēsoni. Teʻeki ai ʻaupito tangataʻeiki palesiteni ke u tuʻatamaki au he feohi pea mo e kau faifekau. Ko e ʻi he taimi kotoa pē he feohi mo e kau faifekau ko eni, ʻoku ou ʻilo pē hono lelei. ʻOku ou ʻilo ʻaupito hono lelei. ʻIo. Toki ʻi ai pē ha lelei ia, mahalo ko e meʻa fakafaifekau ia, ko e meʻa fakahaʻapai ia. Ka ʻoku ou ʻilo ʻaupito ʻe au ʻa e lelei ʻa e ngāue fakataha pea mo e kau faifekau. Pea ʻoku ʻi he taimi lahi pē, tangataʻeiki palesiteni, ʻoku ou lava sio ki he pole ʻoku nau feohi fakaʻaho pea mo ia. ʻOku ʻikai ko ha pole ʻoku nōmolo. ʻOku ʻikai ko ha pole ʻoku nōmolo. Pea kiate au, he takihala ʻEiki kiate au ʻoku fou mai ki heni. Ko e tuʻu ko eni ʻoku ʻikai pē ke toe ha ʻuhinga ia ke u nofo au fakaanga faifekau. Ko au ʻoku fakapapau. Ke u nofo fakaanga. Ka fakaanga hangē ma ka fakaanga ko e ʻalu pē fakaʻaluma. He tau nōmolo ko e tau. Ka ko e ia, it's just for fun. But the challenges ʻoku siʻi fou e kau faifekau, it's just, it's an abnormal challenge. Ko e challenge ia ʻoku feohi ai mautolu ʻi tuʻa he anga e ngāue. So I look up to them. I look up to them. Pe te nau lele, pe ʻikai, they run away today, but tomorrow they will not run away. Yeah. I highly look up kiate kinautolu. Ka ko koe pē ʻoku ke kei fai lēsoni ko e ʻai pē ke kiʻi tokoni mai. Ka ʻoku hanga he talanoa ʻo ne hanga fakamanatu mai kitautolu. Ko e kau faifekau, ko e tangata pē. ʻE ʻi ai pē mōmeniti ʻoku fuʻu lele ai e moʻui fakalaumālie ʻi ʻolunga. ʻE ʻi ai pē ngaahi mōmeniti ʻoku totonu ke tau hanga tokoniʻi kinautolu. ʻE ʻi ai pē mōmeniti ʻoku tau tō lalo ai, ʻoku fiemaʻu pē e ngaahi tokoni fakalaumālie. Hangē pē ko e meʻa ne lau ki ai e faifekau ʻanenai, ke tau fetokoniʻaki, feakonakiʻaki, ʻi he anga ʻetau ngāue he ʻoku fuʻu fiemaʻu ʻaupito eni ʻi he anga ʻetau moʻui. Mālō ʻaupito fai lēsoni. Mālō ʻaupito, ʻo Ngata. Vahevahe mei loto. Tau hoko atu ʻi he ʻaho hono hoko. Faifekau Pelikani, talanoa mai ange ki he founga naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakafoʻou ai e tui ʻa ʻene palōfita. Palōfita ko ē naʻe talanoa ki ai e tangataʻeiki palesiteni. Mālō, mālō ʻaupito e vahevahe, ʻe ongo tokoua, mo e fakakoloa. Pea ʻoku vahevahe tangataʻeiki palesiteni ka ʻoku malimali. ʻOku malimali he ʻoku, tā ko e fakafolofola pē ke ilifia e kau faifekau he kakai fefine. ʻOku tau fanongo ki ai ko ē he lēsoni ē. ʻO te fakafehuʻia mai ia, he ko ʻene ʻasi pē he folofola, ʻa e fakakaukau ko ia. Kae kehe ʻe ongo tokoua. Ko e fakakaukau mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito eni, ʻoku ʻomai ko ē he ʻaho ko eni, ʻoku tala mai, ka mou tuʻu fakataha. Pea ko e founga pē ia. Ko e founga eni te tau lava ai ko ē ʻo fetaulaki, fehangahangai. Ko eni ko e meʻa eni ʻoku tala mai ʻe he palōfita naʻe lava ʻo tuʻu fehangahangai pea mo e ngaahi faingataʻa. ʻOku ʻikai ke ngata pē heʻene tuʻu fakataha mo ʻIsileli, ka naʻe tēpū heʻene holi ke tuʻu fakataha mo e ʻOtua. ʻE kau fanongo. Pe ʻe lahi fēfē ngaahi faingataʻa ʻoku tau fetaulaki pea mo ia. Pe ko e hā e tumutumu ʻo e peau ʻe kaka ʻi hotau vaka. Ko e pole mahuʻinga taha eni, ke tau lava kūmuni kitautolu, ke tau tuʻu fakataha. Pea hoko e ʻOtua, ko e maea kafa nonoʻo ia. Ke fakamalava ke tau tuʻu fakataha. Tuku mai ke u kiʻi fakafoki pē talanoa, ke ʻuhinga ke fakamoʻoni e poini ʻoku ou talanoa ki ai. Pea mei he tohi ko ē ʻa ʻUluaki Ngaahi Tuʻi vahe 19, veesi 5 ki he 18. Talanoa mahuʻinga ni, toki lau ʻe koe ha taimi. Kau talanoa nounou pē fakakaukau. Ko ʻIlaisiā eni heʻene lele. ʻAlu pea pongia. Pea ʻi heʻene fekaia naʻe fafanga ʻe he ʻOtua. Pea ko e meʻa mālie he fakakaukau ʻoku ou loto ke u toʻo mei ai e lēsoni ʻi he ako ko ē ʻaho ko eni. ʻUluaki, tala mai, taimi ko ē naʻe pongia ʻIlaisiā, naʻe aʻu atu e ʻāngelo, pea ko e meʻa ʻuluaki naʻe fekau he ʻāngelo, tuʻu hake. Mou ʻilo e taimi lahi ʻe kau ako lēsoni, mou ʻilo e taimi lahi ʻe kāinga lotu. Ko e taimi ko ē, ko e foʻi lea ko ē ʻoku ou loto ke ngāueʻaki e pongia, ko e pongia ko e ʻosi moʻoni hoto ivi. Ko e luva moʻoni pē, ʻikai pē te ʻi ai ha faʻahinga motivation ia ke ne tekeʻi kita ke ngāue ko ē ʻoku te fai. Te ongoʻi kita ka kita kuo te ʻosi laka ange ke te nofo ʻa kita he lotu, laka ange ke te liʻaki ʻa kita hoto fatongia. Fanongo mai ki he fakakaukau. Ko e fuʻu lele fuoloa ko eni mai le te au. Lele fuoloa ko eni ʻa ʻIlaisiā naʻe aʻu ki ai pea pongia ʻIlaisiā. Ko e meʻa ʻuluaki ko ē ʻoku fakamanatu mai ʻe he ʻOtua. ʻOua naʻa tau nofo he foʻi tuʻunga ko ē heʻetau pongia. Tuʻu hake. Amen. Tau tuʻu hake. Pea ko e meʻa naʻe talaange he ʻāngelo, ʻIlaisiā, tuʻu hake mo ke meʻakai. Mo e ʻilo taimi ʻoku tau tuʻu hake, tā ko ē ʻoku tau pongia tautolu ia, kuo ʻosi tokateu pē he ʻOtua e meʻakai mo e meʻa inu, ka ʻoku ʻikai ke tau fakatokangaʻi ʻe tautolu. He kuo kāsia hotau ʻatamai, kāsia hotau mata, he pongia kitautolu he faingataʻa, tā kuo tokateu ʻe he ʻOtua e meʻatokoni mo e meʻa inu ke tau maʻu. Talaange ʻe he ʻāngelo, ʻIlaisiā, tuʻu hake mo ke kai, sio ko e mālohi, sio ko e meʻa ʻoku mālie ai. Taimi ko ē naʻe tuʻu hake ʻa ʻIlaisiā ʻo kai mo inu. Talamai he talanoa, naʻe ʻikai ke toe kai mo toe inu ʻa ʻIlaisiā ia he hoko atu. Fanongo he fuʻu mālohi. Naʻe lue fononga lalo ʻa ʻIlaisiā he ʻaho ʻe 40. Kau fanongo, ʻofa mai he taimi ʻoku tau pongia ai, fakatokangaʻi e meʻa fafanga ʻa e ʻOtua, ke fafanga ʻaki kitautolu. Ko eni e meʻa fafanga ʻa e ʻOtua. Tau tuʻu hake. Pea tau kai mo inu mei he meʻa fafanga ʻa e ʻOtua. Talamai, te tau lue ai he mālohi he ʻaho ʻe 40. Ko eni, tā ko e mālie eni. Sio ko e toe mālie au heni. Tā ko ē naʻe ʻikai ke lue noaʻia ʻa ʻIlaisiā. Talamai naʻe lue ʻa ʻIlaisiā ki he moʻunga Holepi. Kau fanongo, ko e hā e moʻunga Holepi? Ko e meʻa ʻoku mālie ʻoku talamai he tohi, ko e moʻunga Holepi, ko e moʻunga ʻo e ʻOtua. Mou ʻilo koā ʻe kāinga lotu, taimi lahi ko e fafanga ʻetautolu ʻo mālohi, pea ngalo ʻetautolu e meʻa naʻe maʻu mei heʻetau mālohi, pea tau sītuʻa tautolu mei he moʻunga Holepi. ʻOua! Tau muʻa ki he moʻunga Holepi. Ko e feituʻu ia ʻe fai ai e malu. Sio ki he hoko atu e talanoa. ʻI he moʻunga Holepi, ʻave he ʻāngelo ʻa ʻIlaisiā ʻo toitoi he ʻanaʻi maka. Ko e fanongo, ko e feituʻu pē te tau malu mo toi malu taha ai, ʻa e ʻana ʻo Sihova. Talaange he ʻosi, ke ʻilo taimi ʻoku tau haʻu ki he ʻOtua, kau fanongo. Toki hanga he ʻOtua fakahāhā hono mafi mo hono mālohi. Talaange ʻOtua, ʻIlaisiā, feʻunga hoʻo toi. He ʻoku ke toi koe he matelie, haʻu ʻo toi ʻiate au. Pea te ke mamata ai ki he kaetau ʻa Sihova. Ko e meʻa naʻe ʻasi ko ē, kaetau ʻa Sihova maʻau. Talamai ʻave he ʻOtua ʻa ʻIlaisiā ki he funga moʻunga, mei he ʻana, pea talamai, ʻi he moʻunga naʻe haʻu e mofuike ʻahiohio. Ka ʻoku ʻi fē ʻa ʻIlaisiā ia? ʻOku ʻia Sihova ia. Ko e konga mālie e tohi, talamai, ka naʻe ʻikai ʻi he mofuike mo e ʻahiohio ʻa Sihova. Talamai toe haʻu mo e fuʻu matangi mālohi. Sio pē ʻa ʻIlaisiā, talaange he ʻOtua, ka naʻe ʻikai ʻi he matangi mālohi ʻa Sihova. Pea hili e matangi mālohi, naʻe hoko mai ʻa e afi, ka naʻe ʻikai ʻi he afi ʻa Sihova. Meʻa eni ʻoku mālie ai. ʻA ia ʻoku fakamahino mai kiate kitautolu, matangi, mofuike, afi, ko e lalahi eni ʻo e faingataʻa. Pea neongo ʻene fasitanunu mai kiate koe, ʻoku ʻikai he faingataʻa ʻa Sihova, he ʻoku ʻi fē ʻa Sihova ia? ʻOku ʻiate koe, ʻoku ʻiate au. ʻOku tau malu tautolu mo Sihova. ʻOku tau sio tautolu ki he faingataʻa, he ʻoku tau malu tautolu ʻia Sihova. Fanongo, talaange ʻe Sihova. Pea hili eni, ʻoku ongo mai kihiʻi leʻo mālie. Ka neʻineʻi ke kamata ke ʻaposetolo e kātaki. He ko e lotu te tau fetaulaki mo e ngaahi faingataʻa. Ka ko e kihiʻi leʻo mālie, ʻe maʻu pē he kakai kātaki. ʻOfa pē te tau maʻu e kihiʻi leʻo mālie ko ia. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, Faifekau. Fakamāfana e vahevahe. Palesiteni, fakamolemole. Ko e hā nai ʻa e akonaki ʻa Paula, felāveʻi pea mo e taimi ʻoku ngalulu ai ʻa ʻete tui? Mālō, mālō ʻaupito, Toketā. Ko e ngaahi akonaki ko ena ʻa Paula ʻoku toʻo mei he vahe 2 tohi ko Hepelū, vahe 3, vahe 5, pea mo e veesi, pea mo e vahe. Te u kiʻi fakamāpopo atu e ngaahi fakakaukau lalahi ki ai ke tānaki he meʻa ko ē naʻe fakamatala mai ki ai e Faifekau, vahevahe fakaʻofoʻofa ʻaupito ia. ʻUluaki e meʻa ʻoku ʻomai ʻe Paula ʻi he ngaahi vahe ko eni, ʻoku mahuʻinga pe ko hai ʻoku tau fanongo ki ai. Mahuʻinga ʻaupito e taimi ko ē ʻoku ngalululu ai e moʻui, pe ko hai ʻoku tau fanongo ki ai. Pea mahalo ko e fakatātā mahino pē mo ofi ange kitautolu, e taimi ko eni Kōviti, pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito pe ko hai ʻoku tau fanongo ki ai. Ko e lahi holo e fanga kiʻi palopalema ʻoku hoko holo heni motu, ko e fakatotolo atu, ko e fanongo ki he ngaahi tui ia ʻoku ʻikai ke tau tui fakataha, ē. ʻOku ō tānaki mai fanga kiʻi meʻa mei hē, fanga kiʻi meʻa mei hē, pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito pe ko hai ʻoku tau fanongo ki ai, ē. ʻA ko e fakamatala ʻa Paula heni. Manatuʻi, fakatokangaʻi maʻu pē ʻoku tau fanongo kia Sīsū Kalaisi. He ko e taimi pē ʻoku lahi holo ʻetau ngaahi fanongo holo ai ʻe movetevete ai ʻetau tui he taimi ko ē ʻoku lahi ai e ngaahi faingataʻa. Ko hono ua, ʻa e mahuʻinga ke tau feakonakiʻaki. ʻIkai ke toe lave lahi ki heni, ʻosi lave ki ai e ʻa e tangataʻeiki faifekau. ʻAnenai ʻa e mahuʻinga ke tau feakonakiʻaki. Pea ʻoku ou tui pē ko hono ʻuhinga ia ʻa e ako Tohi Tapu ko eni, ako lēsoni ʻi he, ko ʻetau feakonakiʻaki, ko ʻetau fevahevaheʻaki eni, nautolu kotoa pē ʻoku lava ke nau fanongo mai. ʻOku ʻikai ke tau hanga ʻo ʻilo e faʻahinga tuʻunga ʻoku ʻi ai hoʻo moʻui, ka ko ʻemau lotu ia ke hoko ai e fevahevaheʻaki, ke ne hanga ʻo fakalototoʻaʻi koe pea mo hoʻo kiʻi fāmili. Ko hono ua, ko hono hoko e toe fakamatala, ke fakatupulekina ʻa ʻetau ʻilo ko ē ki he folofola ʻa e ʻOtua. ʻOku fakatātā ʻe Paula he tohi, ʻoku tokolahi tautolu ʻoku kei inu huʻakau. Ko e kamataʻanga foki e moʻui ʻoku tau inu huʻakau, ka ko e totonu ko ʻetau tupu hake ʻo lahi, ʻi ai ko e nifo, pea kamata ke tau kai ha meʻa ko ē ʻoku kiʻi fekafeka. Kamata ke tau kai talo, ē? Kai e ngaahi fuʻu ʻumu sipi ko ena ʻoku fakaʻasi mai he laivi, fakauakaiʻi mai kimautolu ki motu ni. Kai ha meʻakai ko ē ʻoku ki he sino ko ē ʻo e tangata lahi. Ka ʻoku pehē ʻe Paula ia, ʻi he moʻui fakalaumālie ʻoku tokolahi e fuʻu kakai ia ʻoku nau kei inu huʻakau pē kinautolu, ē? Lave ki ai e faifekau. ʻA e fiemaʻu ke tau ofi ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ke tau lau, ke toe kiʻi loloto ange ʻetau ʻilo ki he folofola ʻa e ʻOtua, kae ʻoua ʻe nofo fakafalala pē ki he meʻa ʻoku tala mai he faifekau, tala mai he kau taki, mahuʻinga pē ngaahi ʻū meʻa ko ia, ka ʻoku totonu ke tau ako, ke toe loloto ange ki he folofola ʻa e ʻOtua. Pea ko e meʻa fakaʻosi ʻoku ou fie hanga ʻo toʻo mai mei he vahe 10, ʻa e mahuʻinga ʻa e maʻulotu. ʻE Paula he tohi Hepelū, ʻoua naʻa mou hanga ʻo fakasiʻisiʻaki ʻa hoʻomou ngaahi fakataha lotu. Ko e kei suai holo pē moʻui he taimi ʻoku tō mai ai e afā, ko e ʻikai ke te fakataha mo e kāingalotu ʻi he ngaahi houa lotu ke tau feakonakiʻaki, ke tau fepoupouaki, ke lava ke tau fetokanaki, ke tau mālohi ai ki he ʻEiki. Ko ʻetau taka tokotaha pē, lava he tēvolo ke ne hanga ʻo fakaʻauha kitautolu heʻetau tokotaha. Ko e taimi ʻoku tau fakataha ai, maʻulotu, ʻi heʻetau ngaahi houa kelesi, ʻoku kau ia he founga ke ne hanga ʻo fakatuʻu maʻu kitautolu ʻi he taimi ʻoku ngalululu ai e moʻui. Mālō ʻaupito Toketā. Mālō ʻaupito ongo tangata, fanongo kia Kalaisi, feakonakiʻaki, fakatupulekina ʻi heʻene folofola, maʻulotu. Māʻopoʻopo ʻaupito ʻa hoʻomo fakamatala ʻo e ʻaho ko eni. Tau hoko atu ai pē ki he ʻaho fakaʻosi. Faifekau Pelikani, talanoa mai ange ki he mahuʻinga ʻo e kuonga ʻoku tau moʻui ai, felāveʻi pea mo e ngaahi fakalotolahi ʻa e ʻaposetolo. Mālō ʻaupito Toketā. ʻOku ou loto pē ke u lau atu e ngaahi veesi ko eni. ʻE tuku pē muʻa ki he ngaahi veesi ke ne hanga ʻo fai mai e fakalotolahi ko ia he kuonga ko eni ʻoku tau moʻui ai. Hepelū vahe 1 veesi 2. Kuo ne folofola ʻi he ngaahi ʻaho kimui ni kiate kitautolu ʻi hono ʻAlo. ʻA ia kuo ne tuʻutuʻuni ke ʻaʻana ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē, ʻa ia naʻa ne ngaohi ai foki ʻa e ngaahi maama. Sai, ʻuluaki eni meʻa ʻoku ou loto ke u tokanga ki ai. Tau manatuʻi ʻe tautolu kakai lotu, ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻatau meʻa ʻatautolu he moʻui ko eni. Ko e meʻa kotoa pē ʻa Sihova. Pea kapau ko e meʻa ia ʻa e ʻOtua, tau fiemālie he meʻa ʻoku tau maʻu he ngaahi ʻaho ko eni ʻo e kuonga pē eni. Ua, veesi hono ua. Hepelū vahe 9, veesi 26 ki he 28. Ka naʻe pehē, tā ʻe liunga lahi ʻene mamahi talu hono fakatupu ʻo māmani. Ka ko eni, kuo ne fakahā ia ʻo tuʻo taha ʻi he ngataʻanga ʻo māmani, ke ne ʻave e angahala ʻi he feilaulau ʻaki ʻa ia ia. Pea hangē kuo pau ke mate ʻo tuʻo taha ʻa e kakai, ka hili ia ko e fakamaau. Pea pehē foki, kuo feilaulau ʻaki ʻa Kalaisi ʻo liunga taha, ke ne fua ʻa e ngaahi hia ʻo e tokolahi. Pea ʻe fakahā ia ko hono liunga ua kiate kinautolu ʻoku ʻamanaki kiate ia, ki he fakamoʻui, kae ʻikai ke ʻave ʻa e angahala. Ko e konga ni ʻoku ou mahuʻingaʻia ai, ʻuluaki eni, ʻa ia naʻa ku lave ki ai ʻanenai. Ko hono ua eni. Tau manatuʻi ko ʻetau moʻui ko eni, ʻe fakamaauʻi kitautolu. Manatuʻi ko e konga fakaʻosi ia. Manatuʻi ʻe fakamaauʻi kitautolu. Ka ʻoku tala mai pē he veesi e konga mahuʻinga. He ʻikai ke makatuʻunga ʻetau hao he tōʻonga ʻoku moʻui ko ē ʻoku tau fai. Kae makatuʻunga ʻetau hao he tui ko ē ʻoku tau fai kia Sīsū Kalaisi. ʻA ia ʻe muʻomuʻa hake ʻetau tui he tōʻonga moʻui. He ko ʻene ʻave pē ʻetau tui kia Sīsū Kalaisi, ko e huluʻi mai e tōʻonga moʻui ko ē ʻo e meʻa ʻoku tau tui ki ai. Tala mai, neongo ʻe fai hotau fakamaauʻi, ka ko Sīsū Kalaisi ʻe makatuʻunga ai ʻetau hao heʻene hāʻele ʻangaua mai. Hepelū 10 veesi 25. Mei ʻosi. Hepelū 10 veesi 25. Ke ʻoua naʻa siʻaki ʻe kimoutolu, naʻe meʻa tangataʻeiki palesiteni ki heni. Ke ʻoua naʻa siʻaki ʻe kimoutolu ʻetau fakataha, ʻo hangē ko ia ʻoku fai ʻe he niʻihi. Kae feakonakiʻaki ʻa kimoutolu pea ʻāsili ai, ko hoʻomou ʻilo ʻoku ofi mai ʻa e ʻaho. Mani, tā ʻoku tau nofo eni he fuʻu ʻaho fakaʻosi. Hangē pē ʻoku pehē mai ʻetau lēsoni ʻa tautolu ʻaho ni, ʻe toketā, hangē pē ʻoku pehē mai e lēsoni ʻaho ni. Kau ʻeletā Siasi Ngalutuku ʻi Palataisi, ʻofa mai ʻo tuku e liʻaki lotu. Te u hala. ʻE pehē mai e tokolahi ia, ʻoku ʻikai ke mau lotu mautolu, he tau lotu tautolu ia. Kaumeʻa, ʻoku ou sio pē he laivi ko hai ʻoku hū hake, ko hai ʻoku ʻikai ke hū hake. Ko e liʻaki lotu ia. Ko eni ʻoku tala mai, ʻoua ʻe faʻa liʻaki hoʻomou ngaahi fakataha. Fai ʻetau kiʻi polokalama, training ko ē mo Limoni ko ē pea mo toketā Limoni Manu mo toketā Lono Stone. ʻOku ou siosio hake au ia, ʻoku ʻikai pē ke ʻasi. Hū atu au ki tuʻa ki hē, ʻoku nau pupunga mai pē nautolu he kiʻi telefoni pē ʻe taha ko pē. ʻE maʻu fēfē ha meʻa kapau ko e ʻatunga ia? ʻOku mālie he ʻoku ʻai hangatonu pē akonaki ia he meʻa ʻe hoko he ʻaho fakaʻosi. Tau tokanga ki he lotu. ʻĀsinga ai he kuo ofi e ʻaho fakaʻosi. 10, 36 ki he 38. He ʻoku taau mo kimoutolu ʻa e faʻa kātaki, koeʻuhi ke hili hoʻomou fai ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua, ke mou maʻu ʻa e talaʻofa. Kau lotu, ʻa e kātaki ke lahi. ʻOua ʻe pā pē ki meʻa fakamomoko, tangutu ʻi ʻapi, fiu hono kole mai. ʻA e kātaki ke lahi. He ʻoku taau ia mo kinautolu te nau maʻu ʻa e talaʻofa. Fakaʻosi. 12, 25 ki he 28. Vakai ke ʻoua naʻa mou taʻetokangaʻi ia ʻoku folofola. He kapau naʻe ʻikai hao ʻa kinautolu naʻe taʻetokangaʻi ia, naʻe lea ʻi māmani, ʻe fēfē ʻa kimoutolu, ʻo kapau te tau tafoki meiate ia ʻoku mei he langi? ʻE kau fanongo, ʻoua naʻa tau taʻetokangaʻi ʻa Sīsū Kalaisi. He kuo ʻosi fakamoʻoni mai pē ʻetau lēsoni, he ʻikai ke hao ʻa kitautolu tau taʻetokanga ʻa Sīsū Kalaisi. Ko hono ʻai ko ē ke toe mahino ange he ʻoua translation ni. Tuku e pelikani, ʻai e meʻa ʻa Sīsū, he ko e kaunga tonu ia ki he fononga ʻoku tau fai he moʻui ko eni. Mālō ʻaupito. Amen. Faifekau. Tangataʻeiki Palesiteni, fakamolemole. Matala mai ange ʻi heʻetau maʻu ki he tuʻunga ʻo e mate, pea mo e kuonga ʻoku tau moʻui ai, pea mo e lēsoni ʻoku tau ako mei ai. Mālō, ʻoku mahino ʻaupito pē fakahinohino mai e folofola fekauʻaki pea mo e tuʻunga ʻoku tau ʻi ai he taimi ʻoku tau mate ai. He taimi ʻo e mate, tau foki ki he kelekele naʻa tau haʻu mei ai, toʻo he ʻOtua ia ʻetau moʻui, pea ko ʻetau nofo ko ē ʻi faʻitoka, ko ʻetau tatali ai pē ki he ʻaho ʻe toe haʻu ai ʻa Sīsū Kalaisi. Pe ko e ʻave kitautolu ki he moʻui taʻengata, pe ko ʻetau nofo ʻo tatali ʻa e nunuʻa ko e mate taʻengata. ʻA ia naʻe fakamanatu mai kitautolu he faifekau, ko ʻetau moʻui ʻe fakamāuʻi ʻe kitautolu he ʻOtua. Fakatokanga mai kitautolu he tohi ʻa Tangata Malanga vahe 9 veesi 10. Ke ko e hā e meʻa ʻoku ʻilo ho nima ke fai, pea fai ia ʻi he taimi ni. He ko e mate ko ē ʻoku tau ʻalu ki ai, pe ko e faʻitoka ʻoku tau ʻalu ki ai, ʻikai ke toe ʻaonga hotau poto, ʻikai ke toe ʻaonga e meʻa ʻoku tau hanga ʻilo, he ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe taha ʻe fai ki ai. Ko e taimi ko ē ʻoku tau mate ai, fakamatala e folofola, ko e ʻosi ia ʻa kitautolu mei māmani ko eni. Ko e momeniti fakaʻosi ʻetau moʻui pea tau mate, ko e tāpuni ia e matapā faingamālie kitautolu. Ko fē feituʻu naʻa tau ʻi ai, ko ia ia te tau iku ki ai. Naʻa tau ʻia Sīsū Kalaisi, pe naʻa tau ʻikai ke ʻia Sīsū Kalaisi. Ko e fakaʻosinga ko ē ʻetau moʻui. ʻA ia, ʻoku ne hanga fakamanatu mai kitautolu. Fakamanatu mai kitautolu. Lolotonga ko eni ʻetau moʻui ʻi he kuonga fakaʻosi ko eni. Ko e mate ia, ko e meʻa pau ia ʻo kapau ʻe kei tolotolo ia te toe foki mai ʻa Sīsū Kalaisi ia. Ko e mate ia ʻoku pau ia kia kitautolu kātoa. Ko e taimi pē ʻoku ʻikai ke tau hanga ʻilo e taimi ko ia. Ka ʻi he lolotonga ʻetau maʻu e moʻui ko eni, ʻoku fiemaʻu ke nofo ʻetau moʻui ʻia Sīsū Kalaisi. Ko Sīsū Kalaisi pē ʻoku ʻi ai hono mafai ke ne hanga toe fokotuʻu mai kitautolu ki he mate, mei he mate, pe ko e ʻave kitautolu ki he moʻui taʻengata, pe ko e ʻomai e totongi ki he mate taʻengata, ʻo kapau naʻe ʻikai ke tau hanga tali ʻa Sīsū Kalaisi. Mālō ʻaupito toketā. Amen. Tau aʻu mai ki he fakaʻosinga ʻo e lēsoni ʻo e uike ni. Pea kimuʻa pē ke mou ʻomai ha fakamāʻopoʻopo ki heʻetau lēsoni, ʻoatu e talamonū kiate kimoua, pea mo e ngāue ʻoku fai ʻi he kamataʻanga ʻo e taʻu ko eni. Kiate koe tangataʻeiki palesiteni, kae ʻumaʻā foki e faifekau. Pea ʻoku ou hangē au ia ko Sēkope he taʻefiemāvae mo moua. Pau pē ke mou lotua mai mo au, au pea mo hoku fāmili. Pea mo e ngāue ʻo e taʻu ni. Ke hanga ʻe he ʻEiki ʻo fakamalumalu kātoa ʻetau ngāue ʻi he 2022. Faifekau Pulikani, ʻi ai ha meʻa te ke tānaki mai? Mālō Tevita. Vave pē. ʻOku ou loto pē ke u toe fakamanatu pē ʻetau veesi tefito. Hepelū 10 veesi 36. For you have need endurance, so that after you have done the will of God, you may receive the promise. Kau fanongo. ʻIkai pē ke toe loi ia, he ngaahi ʻaho fakaʻosi ko eni. ʻA ʻetau fakaʻamu ke tau maʻu e faʻa kātaki. Ke tau malavaʻi ʻaki e finangalo ʻo e ʻOtua. He ko hono moʻoni, te tau aʻusia e palōmesi. Mālō ʻaupito. Kiʻi tānaki atu pē ke fakaʻosi ʻaki ʻeku lave ki he lēsoni. ʻOku ou fakakaukau hake ki he talateu naʻa ke hanga kamata ʻaki ʻetau lēsoni ʻe Toketā. ʻA e, ʻi he tohi ko ē ʻa Hepelū hano hiki hake ʻe Paula ʻa Sīsū Kalaisi. Naʻe ʻi ai ʻa Siosiua ʻi he Fuakava Motuʻa, ka māʻolunga ange ʻa Sīsū Kalaisi. Naʻe ʻi ai ʻa Mōsese, ka naʻe māʻolunga ange ʻa Sīsū Kalaisi. Ko e kakai Hepelū, ko e kakai polepole ʻi heʻenau tuʻunga. He ko e kakai Hepelū foki ko e kakai naʻe fili ʻe he ʻOtua. Ka naʻa nau polepole ʻaki e ngaahi meʻa lahi. Ko kinautolu pē ʻa e puleʻanga naʻe ʻoange ai ʻa e fekau ʻe 10, ē. Ko kinautolu naʻe ʻi ai ʻenau kau palōfita lalahi. Naʻa nau fai e ngaahi mana mo e ngaahi ʻū ngāue lahi. Pea naʻa nau nofo ʻaki ʻa e faʻahinga nofo ia ʻoku nau pehē, ʻoku nau polepole ʻaki ko kinautolu ko e kakai Hepelū. ʻI he tohi ʻa Hepelū, hanga ʻe Paula ʻo talaange, ʻio, naʻa mou maʻu e kau palōfita lalahi, ka ʻoku ʻikai ke fakahoa ia tatau meia Sīsū Kalaisi. Naʻa nau ʻomai ngaahi ʻīmisi ʻo e ʻOtua, ko e Tamai kiate kitautolu, ka ko e kakato ko ē ʻo e ʻīmisi mo e langilangi ʻo e ʻOtua ko e Tamai, naʻe haʻu ʻa Sīsū Kalaisi ʻo fakahā mai kiate kitautolu. Ko e tohi ʻa Hepelū ʻa eni ʻoku ʻomai ko ē he introduction ko eni. Ko ʻene hanga fakamanatu mai kiate kitautolu, ko Kalaisi ʻa e tumutumu ʻo e ngāue ʻa e ʻOtua. Ko ʻetau moʻui ʻa kitautolu e kau Kalisitiane ke nofo taha ʻetau sio, mo ʻetau tui, mo ʻetau meʻa kotoa ʻi he moʻui ʻa Kalaisi. Tuku e fanga kiʻi meʻa ia ʻoku tau polepole ha tau siasi, ko ʻetau siasi ʻoku ʻi ai ʻenau pōpoaki moʻui lelei, siasi ʻoku tau maʻu Sāpate lelei, ko e hā mo e hā. Ko ʻetau ʻi heni ke tau hiki hake ʻa Sīsū Kalaisi. ʻIa ke ne hanga toho ʻaki e tokotaha kotoa pē kia Sīsū Kalaisi, ko e fakamoʻui ia ʻo e māmani ko eni. ʻOfa pē ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo fai tāpuekina kitautolu ʻi he taʻu foʻou ko eni ke tau sio taha, tuku taha ʻetau vakai kia Sīsū Kalaisi. Ko ia e kamataʻanga mo e ngataʻanga ʻo e moʻui ko eni. Mālō ʻaupito. ʻĒmeni. Faifekau Pelikani, ke fakaʻosi mai e lotu. Lotu. ʻE toki fakakoloa moʻoni, ko ʻemau ʻilo pau, naʻe fakahoʻata mai ho Laumālie he fofonga hoʻo kau tamaioʻeiki. Ko e langilangi te mau fakafoki pē ki he ʻAfiona, ke fakatotoka e lēsoni he loto ʻo e kau fanongo, pea fakatoukatea muʻa e tūtuuʻi pea mo e tānaki. ʻEiki Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoua naʻa ngalo e tamaioʻeiki, pea mo e fua fatongia he Tahi Pasifiki, ʻo fakakoloa ko e tangataʻeiki palesiteni ʻo e ngāue, ka ke fakamonūʻia ai mo hono fāmili. Toketā Peni Tupou mo hono fāmili, mo e fua fatongia, ke fakamonū pē ʻe he ʻAfiona, pea mo hono tauhi. Tokoniʻi muʻa e kau fanongo, tāpuekina kimautolu he lalaka ʻoku mau fai, pea mo e lēsoni foʻou kuo akoʻi. Ka mau pehē, te mau fiemālie kotoa ai ʻia Kalaisi, ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō hoʻomou meʻa mai, ka mou meʻa ā.